Сунтаарга тэрилтэлэр биирдиилээн дьон хас да аахсыйаҕа кыттыһан оҕолорго бэлэх арааһын уналлар аҥардас үлэ киһитэ Станислав Семенов сүүһүнэн бэлэҕи түҥэттэ. Саҥа дьыл өрөгөй түгэнэ чугаһаата. Бары долгуйуу, тиэтэйии, өрө көтөҕүллүү. Үлэ киһитэ Станислав Семенов бүгүн эрдэ туран бэйэтин бэлэҕин кэккэ үс түмсүү аатыттан минньигэс арааһын түҥэтэр. Үс түмсүүлэр уже бу Хунтаар улууһугар үһүс сылын подарогынан көмөлөһөн эрэллэр. Онон быйыл хеттоник оҕоҕо бу подарок кэлэн тарҕатыллан эрэр. Ону таһынан бу тыа хаһаайыстыбатын иһинэн эмэ бэйэбит туспа эмэ хамсаныы баран эрэр. Бу эмэ суоҕа сылдьар уолаттарбытыгар диэн фермердэр түмсэн эмэ подарок хомуйан эмэ онтубутун эмэ сотору билигин тарҕатан туттарыахпыт. Бастаан Сунтаардааҕы дьиэ кэргэҥҥэ иитиигэ көмө оҥорор кииҥҥэ кэлэн үс түмсүү бэлэҕин туттарда. Бу кэмҥэ оройуоннааҕы уот ситимин тэрилтэтэ элбэх оҕолоох ыалга үс төлөпүөнү бэлэх уунна. Эттэ биир көтүрээбит оҕо семьяттан сылдьабын. Бу үчүгэй баай биэрбит хаҥа дьыллаах подаркытынан үчүгэйдик улаханнык махтанабын. Би төт бирге төрөттөппүт. Өсүгү. Рейс тэрилтэтэ куруутун көмө буолар. Быйыл оҕолорго ордук туһалаах буолуо диэн улахан бэлэх оҥордо. Бу ыарахан балаһыанньаҕа элбэх оҕолоох ыаллар ыалларга оҕолоругар ити подарок ылаайы биэрэбит. Онтубут ити быйыл үс оҕону таламмыт сотовай телефон онно минньигэс туох бэлэх оҥордубут. Сунтаарга сыл аайы үтүө санаа харыйата тэриллэр. Бу манна эмиэ элбэх бэлэх бэрилиннэ. Түөрт бэлэх Сиэйэҕэ барда. Уже хаһыс таһылын элбэх оҕолоох ыалларга подарок биэрэр. Бу подароктар аҕыс оҕолоох эдэр ыалларга барыа Сиэйэҕэ. Аны доҕоттор, тыа хаһаайыстыбатын халтатыгар кэллибит. Маныаха үлэ киһитэ биир идэлээҕинэн Бүлүчээнтэн Андрей Максимовтыын бэлэмнээбит бэлэхтэрин туттарыахпыт. Манна доҕоттор баар биһиэхэ Бүлүчээҥҥэ үүммүт бурдуктан оҥоһуллан туоххабыт мааны хааһы, кисиэл, онтон да атын бородууксуйа уонна моркуоп хүбүөклэ чэйэ. Тыа хаһаайыстыбатын салалтата бу хомуллубут бэлэхтэри анал байыаннай дьайыыга сылдьар бэйэлэрин үлэһиттэрин дьиэ кэргэттэригэр тиэрдиэхтэрэ. Семенов Станислав Иванович уонна Андрей Алексеевич Максимов буоланнар бу бастакыннан аҕалыллылар. Онно ыҥырыыбыт эрэссе халкы бары кыттыһахтара диэн эрэнэбит. Алыптаах күн бэлэҕэ куруутун күндү. Оҕолор барахсаттар төһө эрэ үөрэллэр. Тускуана Горохова, Кабельян Ардами Сергеев, Сунтаар.